Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, perpulungen bage pe serayan Tuhan. I bas paksa enda jumpa ka kita i bas bagian kerna PJJ-nta tanggal 3 seh 9 April 2022. Maka temanta sekali enda adalah kemenangen arah Kristus, si buat i bas 1 Korinti 15 ayat 51 seh 57. Ope denga kita ngoratisa, mari ras kita ertoto. Melala bujur Tuhan, melala bujur Bapa. Malem kal ate kami. Kami idilondu jadi anakndu. Ras i bas paksa enda Tuhan, seh ka kami ngaloken katandu, katandu si meherga luar biasa. Pasu-pasu katandu enda Tuhan, gelah banci mengerti kami, jenari nggeluh kami bagi sura-surandu. Terpujilah Kam Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi perenungen ibuat i bas kitab 1 Korinti 15 ayat 51 seh 57. Kitab Korinti 15 ayat 51 seh 57, bagenda kata Tuhan man banta kerina. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sabap si ermasap-masap, janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Enda me bagin perenungen PJJ-nta sekali enda. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah perpulungen Korinti, turah persoalen kerna kekeken kenca kematen. Erkiteken si e, maka kerina mereken njelasken menurut versina masing-masing. I kota Korinti melala agama-agama si lit i je, maka pemahamen kerna kekeken kenca kematen pe erbage-bage. I bas situasi si bagenda me Paulus mereken pengelayasi man banta, man perpulungen Korinti bage pe man banta kerina, si mbages secara teologis, ras sukah iantusi si jadi bahan renungen PJJ-nta sekali enda. Jadi alu bage i bas ayat 51. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi iobah. I jenda Paulus mereken penjelasen man perpulungen Korinti kerna kai si sedekah enda la iangkana alu payo. Adi si pepayo, maka si tuhuna melala nge hal-hal la siangka. Bage pe gelap man banta, la jelas man banta. Tapi arah Injil melala hal jadi tangkas. Kebenaren si la siangka jadi tangkas, kebenaren si ndube gelap man banta jadi terang ras jelas. Rahasia si ipetangkas Rasul Paulus man perpulungen Korinti enda, e me perpulungen si badia si nggeluh denga paksa kerehen Tuhan labo mate. Tapi kerina iobah bas paksa e. Perubahen e terjadi alu meter, sedetik sengkemirep mata. I bas sora terompet si perpudi, sora terompet si megang, e me si ndilo kerina kalak si nggeluh denga ras si enggo mate, guna reh ndeheri tahta pengadilen Kristus. Paksa sora pendilo e me kuburen-kuburen talang, kerina kalak si badia si enggo mate keke i bas kula si la banci masap, ras kalak si badia si nggeluh denga iubah i bas kula si la banci masap, i bas ayat 52. Jadi alu bage arah pengertin enda, maka i bas kerehen Tuhan Yesus pagi pedua kaliken, nterem denga kalak si nggeluh. Jadi, uga kerna si enggo mate ras si nggeluh denga i bas kerehen Yesus e, e me jadi inti perenungenta i bas PJJ sekali enda. Jadi i bas ayat 53, Paulus mereken alasen kerna perubahen kula erkiteken si banci lesap enda makeken si la banci lesap. Si banci mate arus make si la banci mate. Adi lang, uga mungkin kalak si bage banci cocok tading i bas ingan si la banci lesap, ntah metunggung dat bagin, ntah metunggung dat bagin i bas ingan si tuhu-tuhu rasa lalap? Kula si banci lesap enda me si harus iubah jadi kula si la banci lesap, ras kula si banci mate arus iubah jadi kula si la banci mate, gelah banci ngenanami keriahen si enggo isikapken irancang man kalak si badia. Rasul Paulus pe mpebetehken man banta kai si jadi kerna kematen, kai si jadi nandangi perubahen man kalak si nggeluh ras si mate i bas Kristus. Geneplah kata Dibata si tertulis maka nina, "Kematen imasapken Tuhan si erdolat rasa lalap," i bas Jesaya 25 ayat 8, "si masap-masap itelen kegeluhen," 2 Korinti 5 ayat 4. Kematen enggo italuken alu sempurna. Kalak si badia pagi ilepasken arah kuasa kematen e seh rasa lalap. Kemenangen si bage me idatken i bas kematen nari, seh maka kematen e ilesapken rasa lalap i bas Surga. Ingan ku ja Tuhanta maba anak-anakNa si keke e. E me sebabna maka kenca si e kerina perpulungenna si badia ngendesken ende-enden kemenangen, ntah pe epinikion, jenari adi si banci mate e enggo makeken si la banci mate, maka i je me paksana kematen enggo itelen rasa lalap, ntah pe eis nikos. Kristus engkawali gelah kematen e la nelen kalak si badia, si kerajangenna e tupung mate. I bas paksa keke mulihi, maka kematen e pe itelen seh rasa lalap. Enca kematen ilesapken, ersuraklah kerina alu ende-enden kemenangen. Engkai maka kerina ersurak i bas kemenangen? Ayat 56. Bisa kematen e me dosa, tapi Kristus arah kematenNa enggo ncabut bisa e. Ia enggo ngelakoken penebusen nandangi dosa. Ia enggo ndatken pengampunen dosa guna kalak si badia. E me sebabna kematen e terjeng ndeheri saja, tapi lanai banci niksa, ntah pe banci ikataken kematen lanai ertaji erkiteken kemenangen Kristus. Kuasa dosa e me hukum Taurat. Tapi kutuk Hukum Taurat enggo ilesapken penebusta alu dalan ia jadi kutuk erkiteken kita. Bage me dosa enggo icabut Yesus gegeh ras bisana, maka kematen e arah penjelmanna jadi manusia bage pe kiniseran ras kematen Yesus. Jadi, i bas penjelmaan Yesus jadi manusia, i bas penderitanna, i bas kematenna, bisa dosa ndai enggo icabut, enggo italuken. Jadi alu bage maka kematen e lanai ergegeh, ndeheri kalak si badia, tapi la banci niksasa. E maka i bas ayat 57, pengataken bujur patut kal sibereken man Dibata si mereken kemenangen man banta. Carana kita ngataken bujur, e me naksiken kehamaten man Dibata alu mpenangkih pujinta man baNa. Kai nari kesenangen si banci mpesenangken selain kemenangen kalak si badia i bas kematen nari tupung ia ipekeke? La kin kalak si ipekeke e ersurak i bas Tuhan alu meriah si enggo nelamatken ia? Kalak si tetap i teruh kuasa kematen nge si la ersurak-surak guna muji Tuhan. Tapi si enggo menang pastilah pusuh ras babahna la banci ngadi guna mpenangkih puji-pujin man Tuhan rikut ras pengataken bujur. Sebab kemenangen e memang agung ras mulia kal si ibereken Tuhan arah Kristus. Kemenangen e la sidatken arah usahanta, tapi i bas kuasa Dibata. Labo erkiteken kita metunggung kemenangen e ibereken, tapi erkiteken Kristus ngelakokenca arah kematenNa. Ia ndatken kemenangen guna kita, erkiteken si e sepatutnalah keleng ateta reh belinna nandangi Kristus. Yesus si mereken kemenangen e dingen pujinta pe reh semarakna man baNa. Tentu meriah kal me pagin surak-surak perpulungen si badia si keke i bas kematen nari guna kehamaten si mpeganjangken Yesus Kristus. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, arah bahan PJJ-nta sekali enda, siidah maka situhuna, i bas Kristus kita menang. I bas Kristus kuasa kematen lanai man kebiarenken. Memang banci jadi i bas kerehen Yesus pedua kaliken. Kita banci jadi lanai nggeluh, ntah pe kita nggeluh denga. Tapi bicara enggo pe bicara ngenanami kematen pe kita, tapi bisa kematen e lanai banci niksa kita, tapi tuhu-tuhu i bas paksana ketika kerehen Yesus pedua kaliken, maka kai pe lanai banci si nahan kita guna rembak ras Kristus, guna reh ndeheri Kristus. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, perpulungen si badia si ikelengi Tuhan, mari malemlah ateta. Jadi alu bage sibereken puji-pujin keriahen man Tuhan, tupung kita nggeluh denga ras ketika kita pagi ipekeke Kristus i bas kerehenNa si pedua kaliken, surak-surak e luar biasa. E maka marilah sipuji Tuhan, mari ersurak meriah kita, mari sipeganjangken Yesus, sebab Yesus enggo memenangken kita, sebab Yesus enggo jadi gancihta i bas ngalaken kutuk Hukum Taurat i lebe-lebe Dibata. Kita ibenarken, kita iselamatken erkiteken Kristus. Jadi alu bage e me keriahen si tuhu-tuhu. Jadi, adi mekisat denga kita mpenangkih puji-pujin, mari sinen, sudahkah kita mengetahui bahwa kemenangen enggo ibereken Kristus man banta, seh ngiaksa doni kematen pe. Jadi alu bage kekelengen ni Tuhan, marilah sipuji Tuhan. Kita memuji Tuhan labo guna ndatken keselamaten, tapi kita muji Tuhan erkiteken keselamaten ras kemenangen enggo ibereken Kristus. Mari kita ngelakoken kerina kegiatan-kegiatan kiniteken, kegiatan-kegiatan gerejawi, labo guna ndatken keselamaten, tapi erkiteken kita enggo iselamatken, enggo imenangken Kristus. Mari siendesken persembahenta, persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen kerja rani kerinana, labo guna ndatken keselamaten, tapi erkiteken kita enggo imenangken, enggo iselamatken Kristus, maka patut kal kalak si enggo menang ersorak-sorak mereken pujin, naksiken bahwa Yesus Tuhanta luar biasa. Amin. Mari kita ertoto. Melala bujur Bapa, kemenangen iberekenNdu man kami. E maka ersurak tendi kami, Tuhan. Ersurak kami, Bapa. Malem ate kami muji Kam, malem ate kami mpeganjangken Kam, sebab Kam Tuhan si luar biasa. Melala bujur, Tuhan, melala bujur. Terpuji Kam, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto, erjimpuh, ersembah man bandu. Amin.